wtorek będziemy obchodzili kolejną rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Rocznicę uchwalenia Konstytucji obchodzili polscy patrioci uroczyście już podczas rozbiorów, pomimo represji i sprzeciwu zaborców. Szczególnie doniosłe uroczystości odbywały się pod koniec XIX wieku w Galicji, gdzie Polacy posiadali szeroką autonomię. Wielkim świętem państwowym rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja była w okresie międzywojennym. Po II wojnie światowej w nowej rzeczywistości politycznej i ustrojowej zaprzestano obchodzenia tej rocznicy. Dopiero 6 kwietnia 1990 roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej zdecydował przywrócić jako święto państwowe dzień 3 maja, czyli rocznicę uchwalenia pierwszej polskiej konstytucji z 1791 roku. Maj, rocznica pięknych serc. Maj, rocznica pięknych myśli, tym, co dawno przeminęli, tym, co się pojawili. Choć przeminął dawny wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły. Z tych w ciemności jasnych chwil, kiedy miłość pobratała, wienną całość Polski stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy. Dniu 3 maja, dniu nam święty, hołd Ci należy nieść, choć dziś narodu cel wytknięty, pamięci Twojej cześć. W sercach Ci trzeba wznieść ołtarze, za jasny wspomnień kwiat, który rozkrocznie niesiesz w darze z minionych dawno lat. Święto przeszłości, świętem dla nas, bo nas nie spodli wróg, czcić je będziemy po wieczny czas, tak nam dopomóż Bóg. Wspomnijmy rok 1791 i ważne wydarzenie z dnia 3 maja. Przenieśmy się na kilka chwil do tamtych lat. Źle się dzieje w ojczyźnie. Polska zmaga się z trudnościami politycznymi, ekonomicznymi i zacofaniem gospodarczym. Państwa ościenne, Rosja, Prusy i Austria, starają się wykorzystać trudną sytuację Polski i zagarnąć jej ziemię. Doprowadziły już do pierwszego rozbioru Polski w 1772 roku. Samowola magnatów pogarsza fatalną sytuację kraju. Magnaci nie chcą zrezygnować ze swoich odwiecznych praw, nie dopuszczają do zmian. Nie czynią też nic, aby uchronić Polskę przed kolejnymi rozbiorami. Konieczne są reformy, które uchroniłyby Polskę przed całkowitym upadkiem. Tak dalej być nie może, aby ci, których obchodzą tylko własne, prywatne sprawy, mogli rządzić państwem. Jednakże są w Polsce ludzie mądrzy, światli, kochający gorąco ojczyznę. To patrioci, którzy rozumieją potrzebę reform. Wśród nich jest Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski i wielu innych. Ci ludzie obradują w Sejmie Czteroletnim, uchwalają zmiany w prawie polskim. Chcą zmienić dawne, niesprawiedliwe i złe prawa prowadzące Polskę do zguby i wprowadzić takie, które umożliwią rozwój kraju. W tajemnicy przygotowują ważną dla kraju rządową ustawę, która położy kres zacofaniu.
Spieszą się, by ją uchwalić. Wspiera ich król Stanisław August Poniatowski. Była wiosna, wiosna wkoło. Nadszedł cudny maj. Pełne pieśni każde sioło. Świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały. Cudny, 3 maj. Naród zgodny, silny, cały. Chciał podźwignąć kraj. Naród z królem, król z narodem. Równy każdy stan. Wolni wszyscy, wszyscy z połem. Kmieć, mieszczanin, pan. Tak głosiły sławne prawa. Chlubny ojców czyn. Nim Polska zmartwychwstała. Z upadku i win. W górę serca wstały świty. W Polsce cudny maj. Blask ozłocił już gór. Już gór szczyty. Wolny polski kraj. Rozbudziła się w narodzie wiara w siłę. W moc. Tylko trzeba trwać na wzgodzie. Od świtu po noc. Niechaj zwierzy biją dzwony, jak jest wielki kraj. Niech na wszystkie głoszą strony. Wiwat 3 maj. Dnia 3 maja 1791 roku w sali sejmowej na Zamku Królewskim w Warszawie rozpoczynają się obrady. Wszyscy mieszkańcy stolicy zbierają się wokół zamku, gdyż stolice obiegły pogłoski, że w tym dniu ma się stać coś nadzwyczajnego, co dotyczyć będzie przyszłości Polski. Na coś czekają, niecierpliwią się. Sejm ma uchwalić nowe prawa, nową ustawę dla Polski. Pierwszą w historii Europy, a drugą w świecie konstytucję. Konstytucja, trudne słowo, lecz z łatwością wytłumaczę. Wolność, prawa, obowiązki, to oznacza nie inaczej. To akt prawny lub ustawa o najwyższej mocy prawnej. Ustanawia, reguluje, ustrój i organizację. System źródeł prawa w kraju, głowa państwa im przewodzi. U nas w Polsce konstytucja z 3 majem się wywodzi. 1791 to rok historycznie ważny. 3 maja, konstytucja, niech tę datę zna już każdy. O dniu radosny, który marzysz winy, Polska przebacza, znów tuli swe syny. Błyska już światło przed nami w oddali, jasny płomień nadziei się pali. Już rozkwitała nasza ziemia wiosną, a echo niesie hen w dal wieść radosną, że sen się spełnia dawno nieśniony, do pracy staje naród obudzony. Nie damy Polsce zapaść do mogiły. Niechaj ojcowie nasi usłyszą, że ich marzenia dziś się ziściły, bo nasze czyny zwycięstwem dyszą. Zwyciężym wroga ducha potęgam, już krwawe ręce nas nie dosięgną. Dniu 3 maja, o dniu radosny, ty zwiastowałeś dzień cudnej wiosny. Ty zwiastowałeś dzień pojednania i z niewspólnego wszystkich działania. Leci donośny głos, aż hen słyszany. Wiwet król, konstytucja, wiwet wszystkie stany. Tak oto 3 maja 1791 roku na Sejmie Czteroletnim uchwalono zasadniczą ustawę rządową zwaną powszechnie Konstytucją 3 maja. Ustawa regulująca ustrój prawny Rzeczypospolitej Obojga Narodów była pierwszą w Europie i drugą na świecie nowoczesną konstytucją. Wprowadzała w Rzeczypospolitej ustrój monarchii konstytucyjnej, zachowywała stanową strukturę społeczeństwa, ale otwierała perspektywy dalszych przekształceń systemu państwowego. Na jej podstawie przyjęto monteskiuszowski podział władz na prawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Znosiła między innymi liberum veto, konfederację i wolną elekcję, a wyrazicielem suwerennej woli narodu miał być dwuizbowy Sejm. Niosła gwarancję swobód obywatelskich, tradycje chrześcijańskie, tolerancję i wartości oświecenia. Niosła nadzieję na ocalenie Polski, stwarzała podstawy do wzmocnienia władzy państwowej, osłabiała rządy i samowolę magnatów, zwiększała liczebność wojska, poprawiała położenie chłopów, biorąc ich pod opiekę państwa, podniosła poziom oświaty,
Mieszczanom zaś nadała nowe prawa, które częściowo zbliżały ich do przywilejów szlachty. Stała się dokumentem tworzącym późniejszą tożsamość suwerennego narodu. Takiego maja, ślicznego maja, nie było jeszcze. Umył się rano rosą poranną srebrzystym deszczem. Potem się otarł przędzą ze złota w tęczę wplecioną. Włosów promienie związał misternie wstążką czerwoną. Zieleń i błękit, trele piosenki rozsypał szczodrze. Jakże z tym majem, prześlicznym majem, było nam dobrze. Trzeci maja radością wiosenną wszystkich ludzi dziś w Polsce powitał. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. Umaił się też kwieciem łąki, pola i w ogrodach drzewa. Maj się pieśnią zwycięskiej wiosny, zgodnym z chórem z ludźmi rozśpiewał. Już dwa dni po uchwaleniu Konstytucji, dzień 3 maja uznano za święto narodowe, które później z powodu niewoli kraju zostało na długi czas zawieszone. W 1792 roku rozpoczęła się bowiem wojna polsko-rosyjska w obronie Konstytucji 3 maja. Ostatecznie doszło do okupacji Polski, obalenia Konstytucji i drugiego rozbioru państwa. Choć Konstytucja 3 maja obowiązywała jedynie przez 14 miesięcy, była wielkim osiągnięciem narodu polskiego, chcącego zachować niezależność państwową oraz zapewnić możliwość rozwoju gospodarczego i politycznego kraju. Wprowadzone przez nią zmiany w prawie polskim były ostatnią próbą ocalenia zagrożonej ojczyzny. Przetrwała w pamięci Polaków jako ukoronowanie starań patriotów o uratowanie niepodległości i wolności ojczyzny. Do dzisiaj stanowi dumę Polaków z jej osiągnięć i otoczona jest należytą czcią i szacunkiem. Thank you.
Polskości dumo biało-czerwona, walk trudu, zwycięstw świadectwo, na skrzydłach orła niesiona, polskie szlachetne dziedzictwo, biała od orła białego i białej pogoni litewskiej, czerwona od tarczy pola herbowego, od krwi ran i śmierci męczeńskiej, biała ostoja lojalności, pokory, szlachetności, czystości dążeń narodu polskiego, niepokalana. Czerwona, symbol majestatu, władców, dostojności, męstwa, ognia, odwagi, makami usłana. Biała, pełna niewinności, radości, mądrości, wolności, źródło życia, prawdy, zwycięstwa dobra nad złem. Czerwona, pomnik upodności, pracy, żarliwości, miłości, od lat związana z zaangażowaniem, poświęceniem. Z nią manifestujemy fakt bycia Polakami. Niechże porywa nas do działania owocnego. Z nią jesteśmy nowoczesnymi patriotami. Tyś mocną oznaką państwa niepodległego. Z naszych barw dzisiaj dzień chwały, przywiązania do polskich wartości. Przepełniony jestem honorem cały, o największa Polaków świętości. Kolor biały pokoju i pojednania na górze. Czerwony róż miłości pasji na dole. Biały w anielskim niebie schórze, czerwony krwią ofiar zalane bitewne pole. Flago, coś rany boleści zatamowała, tym, co odważnie Polski bronili, tym, co polegli na wieki chwała i dla tych, co o ojczyźnie prawdę zawsze głosili. Flagę, ten dokument pokoleń wiatr wznosi, nad szczyt Tatr i rzeźby chmur cudownych, dla bohaterów narodowych o modlitwę prosi, młodym przypomina historię lat minionych. Dziś, jak flaga wolności skrzydła rozwińmy, miłości, wiary, nadziei, radości płomień wznieśmy, w szeregu polskich patriotów stańmy, dla Polski pracę z sercem poświęćmy. Tu, gdzie jest dom nasz, twój i mój, gdzie lasy są i rzeki nasze, gdzie każdy ojciec szedł na bój, gdzie biały orzeł na sztandarze. Gdzie w Gdańsku Neptun lśni trójzębem, gdzie nad Krakowem dźwięczy hejnał, gdzie wolna droga wiedzie w zborze, gdzie chwiejna trzcina na jeziorze. Tyś się tu rodził, ojciec i wuj, tu się rodziła twoja matka. Dziad orał ziemię, wdychał kurz, a jego dom to nędzna chatka. Gdzie klucz żurawi nad łąkami, gdzie mysia wieża ponad Gopłem, w Szczecinie biały transatlantyk, w morzu stalowy czujny okręt, gdzie wiosną słowik w krzakach gęstych, jesienią rżyska snute dymem, gdzie latem słońce nad Bałtykiem, a zimą świerszcze za kominem, gdzie dom poety w Czarnolesie, gdzie nurtem śpiewnym płynie Wisła, tu biały sad jest, czarny węgiel, tu wszędzie Polska, tu ojczyzna. Thank you.
Ile ptaków nad głową się kręci, świergoczącą czeredą skrzydlatą. Ile śpiewu na każdej gałązce, ile ptasiej radości, jest lato. Ale zanim chłody nastaną, kiedy w liściach pożółkłych wiatr gwizdnie, odlatują ptaki za morza ku swej drugiej, cieplejszej ojczyźnie. Więc dwa mają kraje ojczyste, gdzie jest ciepło, tam czują się swojsko. To im milej świergotać nad Nilem, to znów wolą poćwierkać nad Polską. Ale ani dalekich krain, ani skrzydeł im nie zazdroszczę. Nam wystarczy jedna ojczyzna, nam to niebo od innych jest droższe. Chociaż wielu wygnało złe burze, rozproszyły po świecie klęski. Kto daleko, ten wraca z daleka, kto nie wraca z daleka, ten tęskni. My z ojczyzną jesteśmy związani, na pogodę, na śnieżne zawieje. My z ojczyzną płaczemy, gdy płacze, a śmiejemy się, kiedy się śmieje. Żywi chlebem jej ziemia serdeczna, karmi słowem jej mowa żyzna. Do widzenia, ptaki przelotne, ja zostaję, tu moja ojczyzna.